Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nung asahat hita di minggu ujung tahun parhuriaon jala parningota diakka naung modding. Di pasunggulhon minggu do tuhita memento mori lapatan na ingot ari hamamatem, do mutusi hami parhalado pasahatot tabe tu hamu saluhutna, selamat ari minggu ma di hamu saluhutna. Martitibedo saluhutna, tabolus doragam ni akka namasa di hasianganon, laos tahilala do laos alpu do hape saluhutnai, alay tahirim do banua gijang, inganan na hotro di saleleng ni leleng na. Marhite tobik minggu sadarion manomu-nomu banua gijang do hotano na baru. Atong totong mahita makirim di bagasan haporsiaon tu debatasi paluai. Atong bongot mahita tu parsauran nabadia, tapuji jala tapasangap madebata marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songo duhut-duhut dosa luhut daging jala songo bunga-bunga ni duhut-duhuti dosa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti jala nunga malos bunga-bungai. Alay na hot do hata ni Tuhani ro di saleleng ni leleng na. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hangoluan. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan ni akka namate dohot akka na mangolu, hodo na punahami, manang mangolu manang mate pehami, nang pemardalan hami di runa nilinggoman hamatean, dang huhay biari hami be hamatean, ay hodo dongan nami,
dang tertiup hamatean manang tanoma behami, ay hodo Tuhan nami naung humokopami, jalahona punahami. Rohami nuaing tuho mangido, sahat tuho mato dinami doho daging nami. Asa dihol kami sa leleng na mangolu, manang namatepe, say tiop matangan nami, urupi hami marhite-hite pakoko mi, asa sahat hami tuhang uluan na sora suda. Amen. Maredehita. Tatangihon mapati ni debata di minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningota diaka naung modding sadarion ima di kompesi HKBP Biddu 15 parningota di namodding. Taha porsiai jala tahatidak kodo hamatiani ima ujung ningolu ni jolma di portibion maradiam maibane sia saddo ulaonna adong haluau diaka na porsea pabua Yesus Kristus naung heheido panguluho jolmei sian namate. Ibana do Tuhan ni namangulu doho Tuhan ni namate tersurat di Rombi 28 ayat 1 sia. Mertua do namate di bagasat Tuhanin nasatia rodi ujungna tersurat di pangungkapot 14 ayat 10. Di patu pahuriai do parningota di akka na modding lau padungohon hapor siaota marningo ajal tasadiri huhut padohotton pakirimo di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean. Songoni nang pakirimon di Banua Gijang sabulo ni todita doho di hadodomu ni naporsea doho Tuhan debata sahat tunaro Yesus Kristus padua halihon. Marhite podaon taudol hodo pakirimo di haluau ni jolma sian akan namate di bagasan Yesus Kristus. Taalo do pikiran nama do boy do mangolu majalo pasu-pasu sian namate. Taalo do pikiran nama do pabuana adong pardumuan ni namate doho na mangolu marhite tangiang manang mendoakan arwah-arwah. Taalo do pikiran nama do iko pajongjong tugu lau pasangapon na modding dalam pengalapan pasu-pasu tu pinoparna. Jala marhite podon tatula do sude rumang ni na pinodahon ni ugamo si hasi pelebeguon lumowi po dataringo tutod di namadok tading do tod di ni namatei jala tod di ni namatei gabe begu dohot sumangot. Di parningota di namodding si paratete honok kondo madok mauliate tu debata di namarningot ulaw na denggan uju di ngoluna alay dang mangigil pasu-pasu doho tadda siar-siara sian naung moddingi. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami
mangulahon na hombar tu pati mi. Amen. Marede hita. Tatopoti madosatta martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong, na pungudo kami di julom martangyang tuho, ndada mga sahon hatigoran nami, na mga sahon asiniroham na gudangido, say asima rohami dasaddo bangso nami, sesa madosa nami sa luhut na, say sungguli maroha nami, asamuba roha doho pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasasaan ni dosa. Humokopita gabi dosa do iba na naso tumadda dosa di bahad debata. Asa gabi hatigoran ni debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Akarura duhu
Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion tarsurak di pangukapon biddu 10 sada mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 10 sia. Dungi di palu suru-suruan na papituhon masarunena. Jadi masa maswara nagogo di Banua Gijang akka di padok. Nunga sahat tutuhatai dohot tu Kristus nai harajaon ni hasyanganon. Baki raja ma ibana rodi saleleng ni lelengna. Ninna nasidama namadok mauliate dohami tuho ale Tuhan debata sigonggom saluhutna namangolu nuaeng nang najolo ala naong dialiton ho hagogoonmu nabalgay jala ala naong bakit raja ho. Dungi taruk ka majoro ni debata na di Banua Gijangi gabe tarida mapoti parpadanan na di joronai jadi masa maaka hilap dohot suara ronggur dohot lalo nang abolas na balga ido sahatna martua doak kana tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa amen. Mare dehita tidakon maha porsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion ra mahitamadok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi asyaton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu Banua Toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pa imamula sogo tu tanoon menghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia
dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema ede puji-pujian na sinuarahon ni ina Kamis laos di uduti ma dohot sian amahuria.
Tabegema titing namasa dohot si pamasao di huriata di nasa mingguan. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Selamat hari Minggu. Tapayut-ihut ma titing namar ragam di Minggu tanggal 24 November 2024. Naparjolo guarne minggu ta sadarion ima minggu 26 dung trinitatis lapatanna hasitulu sadaon ni debata minggu ujung tahun perhuriaon dohot perningotan diaka nang moding. Topik minggu rodi saliligna do pamaret tahun dohot harajaon ni debata. Napaduahon kelompok koro tu par minggu tanggal 1 Desember 2024 pukul 7.30 namangisi kor ina Hanna ina Deborah ama Huria. Pukul 10 namangisi kor ina Kamis ama Jericho NHKBP. Na patuluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 1 Desember 2024 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Na paupaton amplop resot di minggu ta sadarion patupao tado pilihan amplop resot tapatupa di pilihan na paduahon. Na palimahon pangapulion di minggu ta sadarion patupao ni huriat tado acara pangapulion tubagas ni keluarga tapubolon almarhum inang Boros Siregar di sektor Klose tapatupa mai anong dung sipul parmingguon pukul 10. Na paupaton rapat perhalado di hari Senin, Selasa, dohot Kamis tanggal 25, 26, 28 November. Patupahon ni huriat tado rapot perhalado ima lahu patupahon konsep program dohot anggaran tahun 2025. Pinangido matusude perhalado dohot calon perhalado asaro madohot isa mulai pukul 19 WIB maringanan di ruang konsistori. Napapituhon padidion nabadia dohot malua irreguler di hari Minggu tanggal 29 Desember 2024 nanero patupau ni huriata do padidion nabadia dohot malua irreguler di bahaya itu akan naing madohotisa asa mendaftar ma tu huria sahat tu tanggal 4 Desember 2024. Na pawaluhon amplop Natal khusus di bulan Desemberon patupau tado papungu amplop Natal di Ganup Kebaktian ta mulai mai di hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 nanengro. Na pasiahon hasil pesta gotilon dohot tahun oikumene eksklusif 2024 sengonon mariciana pemasukan dohot pengeluaran pemasukan 397 juta 379.500 rupiah, pengeluaran 78 juta 937.500 rupiah, total keseluruhan 318 juta 442.000 rupiah. Total masuk tuhuria sadarion tanggal 24 November 2024 godang na 318 juta 442.000 rupiah. Atas nama Huri Hagapi Cimanggis madok maulate di saluhuna panitia pesta gotilon dohot tahun oi kumene inklusif nahung mangalehon go dohot pikiranna jalabui merdala dengan ulauni di bagasan dame dohot lasneroh nang songonima dihamua manami dohot inanami dohot yanakon nami ruas ni Hagapi Cimanggis atas nama Huria madok mau liate di sude partisipasi muna laho manopahi huriata
merhite pesta gotilon dohot tahun ekumene inklusif. Anggiat ma di pasu-pasu tuhata hita saluhutna. Ruas ni hagapi Cimanggis 7 luanon niarion. Jala marsanga ma debata lam mangerbang ma pakobasio di huria merhite perbueni tangan naung tapasaha tu huriai. Napa 10-on bajar makanan remaja naposo. Di minggu sadarion di patupai anak kota remaja naposo do bajar makanan di pintu masuk lantai sada. Dalan nasida laho pasikopon dana ni natal nasida lasma rohata laho manopahi anak kota. Napa 10 sadahon jadwal Natal 2024 dohot tahun baru 2025. Jadwal Natal 2024 dohot tahun baru 2025 bui mata bereng di warta jemaat nadong di hitabe. Napa 10 dahon torop ni ruas nama dohoti per mingguon tanggal 10 pitu November 2024 godanga 822 halak. Toros ni ruas nama dohoti pertangyangan panipuli di tanggal 20 November 2024 160 halak. Nah pas 10 toluhon ruas nama ulang tahun kelahiran 34 halak 34 keluarga, ulang tahun pernikahan 8 keluarga, padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 18 sampai dengan 24 November 2024. Hatani debatana pasikopon lasni rohamuna tersurat di Psalm 37 ayat 4. Jala halamohon Jehovah jadi lehonon nama Tuho pinangidoni roham. Na pasapulopaton pilihan iuran diakoni sosial. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasa minggon tulu kepala keluarga godanga 500.000 rupiah. Napa 15 hon pilihan bulanan doho tahunan. Torop napa sahaton pilihan bulanan doho tahunan di bagasan minggon tulu kepala keluarga godangna 640.000 rupiah. Mau lihat ma di pasahat huriatta tu sudah ruas nang pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan November 2024. Tu akan aso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Na pasapulonopon keuangan huria 327.659.575 rupiah. Pembangunan 2.561.500 rupiah. Sentralisasi atau pusat 7.410.425 rupiah. Jumlah 337.631.500 rupiah. Melotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka pilihan ini asa dihubungi matu perhalado radedo hami paninggaton sonima titing namasa dohot si pamasau di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhat tambah pilihan ini bahen sangap di goarna. Amin. Tapi gema ede puji-pujian Nabi Nasaha ni ama Jeriko.
dihamuna na hinaholongan huriani tuhatta nuaeng sahat mahita tu parningotan ni akka naung modding siat tonga-tonga ni huriatta sa taon parhuriaon sian Minggu 26 November 2027 sahat tu Minggu 24 November 2024 Maret de Mahita. Saha porseaud di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus sadarion ingotot tado akka dongatta naung jumolomoding siat tonga-tongatta di bagasan sataon parhuriaonon dang na mangaruk karilungun manang sidangolon hita nuaing disi ay tapatu pape pardingota diak naung moddingi napaingoton hita doi pabuah hita pe modding domuse songod dongat tanong mudingi dalata haporsiai do dada hamatean ujung ni pardalanatta tung dalan hanguluad doi songon nidok ni Apostol Paulus tuhuria Korintus aya pala Tuhanima natuat sogot sian banua gijang mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata dohot mardongan sarune ni debata dungi hehe majumolo akka namate marhite-hite Kristus Maret de Mahita. Goar-goar ni ruas ni huriatta nang marujungolu di bagasan sataon parhuriaonon sada tota rasmi boru purba tubuh tanggal 24 Januari tahun 1967 marujungolu tanggal 30 November 2027 tutup umur 56 tahun 10 sada bulan sian sektor Judea. 2 Natalen Raja Guguk
tubuh tanggal 21 Desember tahun 1974, modding tanggal 6 Desember tahun 2020 tolu, tutup umur 40 sia tahun sian sektor Efesus. Tolu Zer Lewis Hutapea, tubuh tanggal 4 Juni tahun 1960 tolu, modding tanggal 24 Desember tahun 2020 tolu, tutup umur 60 tahun 10 bulan sian sektor Sion. Opat Tamrin Purba, tubuh tanggal 10 Februari tahun 1960 sia, modding tanggal 4 Februari tahun 2024, tutup umur 55 tahun sian sektor Galatia. 5 Tinur Boru Lubat Turuan, tubuh tanggal 26 Juni tahun 1945, modding tanggal 16 Februari tahun 2024, tutup umur 78 tahun 8 bulan sian sektor Efesus. Onom Patar Marisi Basa Sitorus, tubuh tanggal 4 November tahun 1976, modding tanggal 27 Maret tahun 2024, tutup umur 45 tahun 8 bulan sian sektor Roma. Pitu Bister Sahat Marulitua Badjarnahor, tubuh tanggal 27 Agustus tahun 1960 modding tanggal 15 April tahun 2024, tutup umur 60 tahun 8 bulan sian sektor Filipi. Walu Situa Marolop Badjarnahor, tubuh tanggal 28 April tahun 1960 modding tanggal 3 Juni tahun 2024, tutup umur 61 tahun 1 bulan sian sektor Galatia. Sia Marhuala Munte, tubuh tanggal 11 Januari tahun 1967, modding tanggal 11 Juni tahun 2024, tutup umur 57 tahun 6 bulan sian sektor Judea. 10 John Guttar Hutajulu, tubuh tanggal 25 November tahun 1941, modding tanggal 17 Juni tahun 2024, tutup umur 82 tahun 7 bulan sian sektor Judea. 10 Renta Mariasi, tubuh tanggal 10 Oktober tahun 1964, modding tanggal 20 sia Juni tahun 2024, tutup umur 50 sia tahun 8 bulan sian sektor Filipi. 12 Haryaman Hutauruk, tubuh tanggal sia September tahun 1974, modding tanggal sia September tahun 2024, tutup umur 50 tahun sian sektor Sion. 10 Tolu Lancas Silaban, tubuh tanggal 2 Februari tahun 1960, modding tanggal 10 September tahun 2024, tutup umur 60 tahun 7 bulan sian sektor Kanan. 14 Linggom Sotarduga Sinaga, tubuh tanggal 10 Desember tahun 1961, modding tanggal 10 sia September tahun 2024, tutup umur 62 tahun sia bulan sian sektor Galatia. 15 Manahan Simanulang, tubuh tanggal 10 Februari tahun 1948, modding tanggal 10 Oktober 2024, tutup umur 76 tahun 8 bulan sian sektor Kolose. 16 Samuel Tegas Lubat Tobing, tubuh tanggal sia Maret tahun 1966, modding tanggal sia November 2024, tutup umur 58 tahun 8 bulan sian sektor Kanan.
Satriman Tapu Bolon tubuh tanggal 30 Juni tahun 1963 moding tanggal 10 November tahun 2024 tutup umur 61 tahun 5 bulan sian sektor Kolose punguma sude ruas ni huriata nama rujung ngolu di tahun parhuria onon ama 14 ina tolu halak sude 17 halak nunga maradian nasida sian nasa ulaonna di Portibion alai nang pe ikon ape tu ganup zolma hamatiani songon nong masa tu akka haholongan ni rohata nong jumului di bagasa pangaramotio ni debatado nang akai saluhutna ai Kristus do Tuhan ni namangulu dohot namate didok di pangukapod 20 ayat 12 dungi huida ma akka naung matei akan mepmet nang akan balga jong di jolo ni habang sai jadi diukap ma akka buku dungi diukap ma sada buku na asing ima buku hanguluan gabe di uhumi ma akka matei marguru tu natar surat di bagasan akka bukui hobar tu na niula na sidabe persea dohita Tuhanido nama johita muse asa masih paidaad di labung ni tuhattai alani rap jongjong ma hita saluhutna huhut ma marede tong tapuji madebata ala di parade dihita inganan nasonang na adul umuli zala duminggan sian nasa na adong diha sianganon inganan na hot rodi sa liling ni liling na hudul mahita saluhutna Maredde mahita huhut tapapungu pelean sadaa dohot sadabe.
meni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate, dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhutna. Horas. Hatani debata barita nauli na mamakulingi hita. Turpuk zamita di minggu tasadarion ima natar surat di buku ni panurirang Daniel bidu pitu ayat sia 1 ayat 14. Uzaha madihita kadamang dok dainang songoninang remaja na poso songonomma tar surat disi. Saihu panok noti doi pai madipazongjong akka habangsa jala huddul tusi ibana nasosuda arina. Ia pakaian na sak dosongon itak. Jala obuk ni uluna songon hapas na binusur. Ia habangsana songot jilam-jimlam ni api. Jala akka rodana songon api namar nala-nala. Ruardo sada sungai api jala mabaor sian adopanna maribu-ribu akan marsobba tu ibana. Jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladoi. Dungi tarpasang ma luluan jala terbuka akka buku. Jadi saihu panok noti ma gumodang alani suara ni akka hata na jukat akka nahinatahon ni tadduki. Saihu berengi pai ma terbunuh binatangi. Jala pidom pamatangna. Jala dipasahat asa purunon tu api. Jala tarrapas suhut pareta sian binatang akka na tinggali. Ainunga dibuhul tiki dohot jomni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan akka pangukapon borngin. Gabe idama rosa halak marhite-hite obud di langiti. Songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana nasosuda arina jala tarboan ibana tu jolona. Jala di basa-basahon matu ibana pamaretao dohot hamuliaon dohot harajaon. Jala saluhut bangso home dohot halak parpakuling meragam-ragam marsobba tu ibana. Rodi saliling-liling na do pamaret taon na naso tu pamusat sian ibana harajaon na pe naso tu papesad do ido anggo sahat na. Dihamuna dongan na hinaholongan hurian itu hata di minggu ujung tau parhuriau sadarion disungguli dohita marhite hatani debata taringot tu hatot tongon manang kekekalan ni harajaon ni debata. Imana sinurirakon ni panurirang Daniel di bagasan alatan manang marhite penglihatan uju di habuang Babel nasida. Alay kadamang dok dainang adorang so pinasahat ahado nagabe tona ni zamita sia turpukod jumolo mazolo pinatorang dia doa kalapatan ni akka simbol-simbol na diturpukon. Parjolo kadamang dok dainang tazaha mazo Daniel pitu ayat sia di bahasa Indonesia Rakmahita Madzaha ya. Adong tulu di simbol-simbol na memang perlu do boto otta na secara teologis lahu memahami turpukon ala naki godang doak ka istilah-istilah do takka kalimat na subuh ta pahami secara biasa-biasa. Adong tulu ka manginang parjolo pakaian putih seperti salju imana melambangkan kemurnian manang hapolinon manang kekudusan habadiaon. Rambut bersih seperti bulu domba ima menggambarkan hikmat manang kebijaksanaan na sempurna dohot na kekal. Dungin patuluhon tahtanya la api itu melambangkan penghakiman, keadilan dan
kekuatan serta kemuliaan, dan tentu itu merujuk kepada satu sosok, yaitu Tuhan Allah. Ima wibawa, ima keadilan, jala ima tahta hamuliaon ni debata na diidani panurirang Daniel na diturpuk taon. Na mangihut tajaha majomuse ayat 10 di bahasa Indonesia, rak mahita majaha. Suatu sungai api timbul dan mengalir dari hadapannya. 1000 kali beribu-ribu melayani dia. Lalu duduklah majelis pengadilan dan dibukalah kitab. Oma suasana penghakiman manang pengadilan akhir zaman yang digambarkan sebagai sungai api yang menunjukkan hukuman Tuhan. Akka na di bagasa dosa dapat ni debata di aupom matu sungai api ini. 1000 kali 1000 melayani dia, imana menggambarkan makhluk-makhluk surgawi. Akka suruh-suruan manang malaikat-malaikat na marhobas di debata sebagai raja ibana. Dungi muse majelis pengadilan yang duduk adalah gambaran Allah sebagai hakim yang berwibawa, yang memimpin sidang pengadilan akhir zaman. Dungi napapaton kitab-kitab yang dibuka itu menggambarkan catatan-catatan perbuatan-perbuatan manusia yang dijadikan sebagai pertimbangan apakah manusia layak atau tidak menjadi pewaris kerajaan surga. Hamuna kadamang dok dainang sia simbol-simbolon boy dapat atusata bahwa holad debatado na marhuaso na manotong jala jupang do tikina portibion di uhumi. Jupang do tikina zolma akan dihakimi. Akan ada waktu penghakiman. Jadi ari paruhumanido batas nama ngodolhon salpudo sude ngoluni hasianganon, semua makhluk akan berakhir. Jalalau sidok kadamang dok dainang naboi ditegaskan tabereng di ayat 10 sada ni turpuk tai. Tong majolo tazaha di bahasa Indonesia ayat 10 sada ya. Aku terus melihatnya karena perkataan sombong yang diucapkan tanduk. Aku terus melihatnya sampai binatang itu dibunuh, tubuhnya dibinasakan. Tanduk itu berbicara tentang kesombongan manusia yang melambangkan keangkuhan raja yang berkuasa, yang memerintah dengan lalim. Adong opat harajaun nazago zuya manginang perlu dotong taboto Babel, Media, Persia, dohot Yunani. Na sidama na unjuk gigi lahu patuduhon kerajaan mana yang kekal, tetapi dapat dipastikan satu pun dari kerajaan yang kuat itu tidak akan pernah bertahan, karena kerajaan-kerajaan itu akan berakhir dan hanya kerajaan Allah lah yang kekal sampai selama-lamanya. Hamo kadamang dok dainang di paubut do turpuk tahun di minggu ujung tahun parhuriaon laos parningo tadiaka namoding. Adong 2 tahun nak kadamang dok dainang nama carikot hanguluhonot ta siat turpukon di bagasa sada pangatusion naikot takas di hita ima sudedo laho salpu. Semua akan berakhir, tidak ada yang kekal. Sudedo laho salpu dang adong nanggo sada pe namanotong di portibion sian kesadaranima bahwa segala sesuatu akan berakhir. 2 hal penting yang saya sebutkan tadi harus kita hidupi sebagai orang-orang yang menantikan kapan kita akan berakhir dari dunia ini. Na parjuluak kadamang dok dainang dang jadi HP gijang roha. Pesan biasa dunia non alai tabereng makadamang dok dainang. Gudang nai hita di hazol maut tahun nasai berusaha patuduhod diri na di bagasan hagi jangon. Di zamanon matsai murah-murado zolma madabu tugi jang niroha jatuh kepada kesombongan dan keangkuhan. Siaragamnya kanaboy hagi jakononna. Adong do zolma dang sude alai adong namar gejang niroha alani hamoraonna. Adong do zolma namar gijang niroha alani hamalo onna.
Adong do zolma na margijang ni roha anali pangkat dohot jabatanna. Jala torop do zolma nagijang rohana nang peso adong si hagijak kononna. Sedia tabotoy tarida do yak kadamang do dainang remaja na poso. Ada orang yang menyombongkan diri walaupun tidak ada hal yang mau disombongkannya, yaitu dari kehidupan yang pura-pura. Pura-pura ahamai. Arong do pura-pura mamora. Arong do pura-pura malo. Arong do pura-pura peting. Apalagi apalana paling masif ima pura-pura sibuk. Asal di telepon sibuk. Asal di telepon sibuk. Pos roha saunang madong di tonga-tonga ta nasongoni ati kamanginang. Amin. Mari kita lihat, kita evaluasi. Alayodo tantangan di zaman. Perilaku pura-pura juga menjadi bagian dari kesombongan. Karena ini terjadi hanya untuk memenuhi keinginannya supaya terlihat lebih dari orang lain. Asa songon na jagari daun. Amanginang satabi te tahun-tahun tiki di huta iba tahun 20 malomar pesta di huta. Saya lo doa ka inat tanah marpes tahun memijam golang do horung. Ido. Asa baga berengon. Asa songon nas sangap idaun ni hula-hulana. Jadi manot torinatay anggo matay nga tarot tokon. Sotung mago man nono buha mamadang-dangyon. Alay mudah-mudahan nga bertransformasi bedang pola besongoni. Zamanon menuntut kita untuk kalau mungkin ada yang disombongkan itu pun salah, apalagi membuat kita untuk menyombongkan sesuatu sebenarnya tidak ada alasan bagi kita untuk sombong. Kita harus hati-hati. Unang madong namargijang ni roha. Usaha mencari kehormatan dengan sikap sombong akan menuju kehancuran. Taja mazwa manginang poda 20 sia ya 20 tolu. Ya. Keangkuhan merendahkan orang, tetapi orang yang rendah hati menerima pujian. Dang pola naik kota pajagar-jagar ngulut tau na saya puji halak kita. Alai haserepon ni roha tampil apa adanya, kita bisa menjadi orang yang terhormat dalam hidup kita. Apalagi itu ada pada level Tuhan menyenangi dan suka akan hidup yang rendah hati. Dang pola dong siagi jakonota asa taingot alania hakamanginang ala salpudo sudi. Bodoh hitam membuat diri tahun baik, cantik, terlihat awet muda, bisa. Dang salay. Alay taingok ma, dangi nama masihok kita. Gabi gajang umurta, gabi liling di Portibion. Dingot tamu do artis 3 zamat teh. Isedo. Titi Puspa. Tampilannya memang bisa ya. Tidak masalah. Alay diingok ma, mengalir do waktu. Tang binoto mang kisah di hari pokok na tutup. Selesai songonido. Asa di bagasak kesadaran itu kita, seberapa hebat kita sekarang, kita pastikan itu tidak bertahan lama, hanya sekejap. Ahmana dong dihamuak kamanginang talenta ataupun sinadongan, tapak kemai laho mamuji pasangapon, guarni debata, unang mata gijakon. Halain do kesempatan nading gado molo di luas debata do pehita boy mabege. Goar-goarnya kanong modingi dang doho do pehita terdaftar di si na di luas debata do pe adong tiki asi rohana akan abui meredde markur doho mamarkur mersugu dang adong besorami dang adong sol-solammu akan abui marhobas pakai tiki marhobas unang godang sidalian adong go tiki na dang luas oni debata be ho manang mahua. Alay molo di luas dope manang marhua. Mangulaho nak kana denggani, tapak ke mayod do kesempatan.
Odo tiki parasian kairos na nilihon ni debata. Adorang so jupang tikina terdaftar hita disi. Terdaftar do hita dua disi. Tua ni mak sadar do hita. Asa unang serong makilala nang di Portibio ni bana torus. Asa dipakai nguluna hobartu nah hinalomohon ni rohani di bata. Jadi memaknai hidup itu dengan apa maksud Tuhan akan menjadi sesuatu yang berharga daripada hanya menampilkan sesuatu yang mungkin bisa kita tampilkan dalam hidup kita. Alanido di parningotan namod dingon akka manginang di pasunggul hodo sudedo maruzung. Dangadong namanotong. Ahama nabuy bonot tamolo mate hita subut. Nabuy bonot ta dangadong. So taboto manang na ukuran petisi piga hita. Dang dapoto warna aha peti matita sadia argana. Manang nang boy do hita rade dikremasi dang taboto hita. Bodo dikremasi di HKBP boy. Asa geling kuburan nasa kotak-kotak muluboy niyan songoni mahaduan. Amang ngacik na soni hilalai. Apa yang kita bisa bawa tidak ada. Aitung tapababa-gaba pihak kana namod dingi. Dang adong urusan portibi deh. Apalagi si ololo zahi tapatigor tihor ku ai peti di kuburan. Ngatigor ina. Ditutup do. Sorong tarboto manang tudi ay. Olo gabililing ipuk kaulaon. Otik naik. Patarik. Ya. Ang guboya salmasiat masuk mak. Naselesai be. Alidang terjalo murasong niya ikut tigordo. Harusnya kita berpikir tentang bagaimana memaknai hidup, bukan bagaimana memaknai setelah kehidupan, setelah kematian, pada saat kematian. Itu sangat filosofis de somarlapatan aro te amang. Marede, margodang, marebas. Ujudi ngoluna mah. Unang dung mate horboy sehat tiki mangulo nang go manusia tu dak kay leon. Memakna hidup. Alanido dang sukunon ni debata tu hita ado pangkakmu. Manang isukut tuaw padita sa dia gajang go zamitam dangin. Yang ulo ko zamitam manang nadang. So unido hita kamanginang. Apa buah dari kehidupan kita? Jadi molo martangia kita tahu baru pukul 00 di jauh tabe tahun ini pelalu uhummi inna kan atong luas majolo tahunon ati tung boy marparbuy. Jadi odo waktu tak kamanginang molohi pas sita tapak kemon sebagai momen Tuhan masih menantikan sesuatu dari saya. Maknai hidup dengan baik, jangan terlena dengan tawaran-tawaran dunia yang bisa membuat kita menjadi orang yang sombong dan angkuh. Jadi dang isukut debata tapasti ho majo itu ho mang nadang tazaha majo pangukapos 14 ayat 10 tolu bagian B ahamadidok disi rak mahita majaha. Bahasa Indonesia. Supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka karena segala perbuatan mereka menyertai mereka. Karena segala perbuatan mereka menyertai. Ulau taido dang pangkat doh jabatat tai. Aina mangihut tunasida don nadiula nasidabi. Ulau taido akka manginang dang natapeopi. Dang adong akka natapeopo boy masuk layak tuban wagijang. Baru laut taido narikot gabe tibang-tibang di debata. Alanido salinay unang gijang roha, jala molo adong akadongan namar gijang ni roha, denggam mahita masih paingotan, saling menasihati unang tapasobu. Jangan mencari nyaman pertemanan kita hanya karena takut tersinggung, takut sakit hati, takut tidak ditegor. Asal si tong matong. Tapai ngok dong atai. Jalod do si dohono nak kadamang do dainang.
Molodangolo bejolma mamicak kita do mamudai hita. Adong go dua na boy masa. Nakiboy mabiar padua hodang perduli be. Lo may siya sa mau. Molo di paingok dongak kita berarti naholong do. Ali tunang pola muruk-muruk. Unang idokon muruk piau tuh naholong do aku tuh. Basa pola ko muruk karwa. Paingok madenggan labok. Molo sogabe marsa molo gabe dang lomor hana mamereko bababe non. Ai do tugas ta. Bodo tarjalor wata sonya kamanginang. Nang adong mga lusi asi gabe on. Alay unang mamardongan muruk sial labot ni rohama di pasahat akka napatigor-tigor hodohot pasit tokon nguluta asa ho Bartolomeo ni rohani debata. Napadua ho namu kadamang do dainang bengek mahita molo ikom manaon hita ala ni haporseaon. Sabar dan setialah kepada Tuhan jika harus mengalami penderitaan oleh karena iman. Alamat segudang-gudang di zamanon naboy mangelailah hita asa dau siat tuhatai asa holak kita sian haporseota ragam do ujian ni haporseota naboy mabain hita manibil siat debata. Banyak hal yang mengganggu dan mengusik keteguhan iman kita. Boy doyak kamanginang alani parsahiton. Boy doi alani hapogoson. Adong musedo alani kasih taonon isaran yak kebencian dohot permusuhan alani napaingok dongan nak kadingani. Si taonon alani haporseaud de. Aso nang mauhum alai benget. Odo hapataran ni padohan ni halak bataki memang ikon tawanti-wanti sebagai sesuatu yang harus terjadi. Ahamaya manginang. Si sogo do halak nama dok, iya, nanti kos pasti doi. Alai bengek mahita. Tugas ni sudah halak Kristen do mamitsang do paingoton hobartu natar surat di sada 2 Timotius 4 ayat 2. Tong mata zahak kadamang do dainang. 2 Timotius 4 ayat 2. Ya. Pisang paingot apoy marhite-hite nasa labas niroha dohot pamudayon. Bahasa Indonesia, beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah, tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Tugas tado, dang tugas ni, dang holat tugas ni padita, dang holat tugas ni situa. Dakolat tugas ni natoras alai tugas ni sudedo paingoton dalap pauliulihon asa jupang ngulu lomo ni rohani debata. Behado hita paingoton, behado hita marsi paingotan. Karena ketidakmampuan dan keberanian kita menyatakan kebenaran adalah bagian dari kemerosotan iman. Karena di sana sudah terlihat sikap yang lebih mencari nyaman daripada menyatakan kebenaran. Idoban na nidok naking daripada cik rohana tumago mapinasi sip unang inang. Daripada sepak kuling yaw tumago mapinahohom unang amang. Tadok ko may tap ni naboy alay to tu memang hitapekon bagian ni idotong, bagian ni naung manguru di bagasan. Berarti ada dua perjuangan untuk menyatakan iman. Kita berjuang untuk diri kita dan kita berjuang juga untuk saudara-saudara kita. Dalam masa ada tantangan di hita Kristenota, tantangan ni haporseaon. Barani manang radido maka tahun hasit tongani manang dang. Alai dipaingo akadamang do dainang tugas tadoi. Tugas ni salut akka naporsea. Ikor rade hita jala benget laho manaon atik pe ikod dihasogohon asal maunang adong sian ngulut taon di bagasar rohatta akana asing sian nama katahon hasit tongan di bagasan persaurata. Alau madalata masih pauliulian, masih podaan. Jalan apar pudiak kadamang dok dainang di parningotannya kana moding sadareo di papos dorohatta. Arong do harajaon nama notong. Rodi saliling-liling na do pamaretao dohot harajaon ni debata. Kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap, akan kekal sampai selama-lamanya. Pada akhirnya di sana lamang inang segala perbuatan kita akan diperhitungkan.
Jadi dison dang si taonon hata parpudi dia kana satia tu debata. Bukan penderitaan sebagai akhir dari apa yang harus diterima oleh orang-orang percaya. Alai hamonangat do. Kayak menangan walaupun harus berjuang terus dalam kehidupannya. Ido didokot di Pangukapon 2 ayat 10 bagian C. Tong mata jaha amanginang di Selai Tairak Mahita Madjaha. Ya. Dungi leonon nama tupal. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Tantangan di bagasang ulu tau gudang alai mar'u paduak kana satia tu debata. Na satia di haporseaw na atik pe ikom manaw parsahiton, ikom manaw di hapogoson. Molo satia ibana di debata, adong do upa di bana, adong do si jalaon na mabain, adong las niroha tujuluanon. Atong ala momen kairos do ona manginang. Menunggu kita didaftar dalam setiap peringatan orang yang meninggal, menunggu giliran kita. Mari pakai kesempatan ini untuk selalu taat dan setia kepada Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat marohan nami Tuhan di hatam. Nama makuling hami di bagasan minggu sadario parningota diakana moding ujung tahun parhuriaon. Asa totong hami miat di bagasan lomoni roham satia di haporsion nami ayo boto hami dapotan upa doak kana satia sah rodi ujungna. Adong do harajaon na manot tong na pinaradem dia kana porsia diho harajaon banua gijang naso rasuda anggo arina do taonna. Atong saliling di portibion hami Tuhan. Saya lihat di hami gogo dohot bisuk manibangi asa tung hupareahi hami lomoni roham. Margogo jala marbisuk hami. Molo hingot tami akadongan nami nang zumolo maruzungolo sa taon parhuriaon. Ali di bata Jehovah Tuhan nami, saya pasunggulot tu hami, ay ditiki na hape hami pe. Songon nasida do. Asa hupake hami partikian, ima tiki para sinirohaunon, laho mangulaho dohot pasaut tollo moniroham. Tangyak konon nami do sudeyak ka keluarga na tininggalhon yak kadongan nami, naung zumolo maruzungolo di tau parhuriaon sa taonon ali Tuhan. Saya homa mga lehon apul-apul, lehon gogo, asa tung di bagasan apul-apul dohot gugo na siyakko totong marhiras ni roha na sida tujuluanon laho madalani ari-ari ningulu. Molotong sunggul akka sihol ni roha diak kanong modingi. Tuhan azari na sida martangi yang tuho. Ay horo na pamalupon akka sihol ni roha. Asa unang dililian yak kaarsak akadongan nami. Songonido nang hami Tuhan saluhut na ruas ni huriam hakabe pichimanggis. Saya totong patudit to Tuhan hinaarga ningulu na nilihom mo dope. Asa hupatu pahami ak kaulaw lomo ni roham. Tuhan akan bergumul di bagasang uluna di tikyon. Upasahat tami matuho. Saya pehot tangammu mamasu-masu na sida. Jala ho matuhan na makaul na sida. Sa totong margugo jala marbisuk mangadopi ak ka pergumulan dohot si taonon nang hamaulo di bagasang uluna. Tangyak konon nami doruas ni huria makana di bagasa parsahitot dope. Secara khusus subagi hami barita na inang nyonya manulang berulubang gaul. Na saya totong dope ikut dirawat di rumah sakit nuaing Tuhan. Doho tak kadongan namin na sohagorak kami di bagasatang yang namyon. Di boto jala di idahodo parsoryon nasida. Mama-suma ho Tuhan diak ka upaya pangubation. Diak ka perhatian ni keluarga. Asa tung manupak tu hamamalum sian parsahitoni. Hipas nasida mo si boy patupahon ak kaulaon na maragam di bagasan nguluna. Tangyak konon nami do akadongan nami na merayakan ulang tahun. Dohot na makalason ulang tahun pardongas saripeon. Na marningot na sida, marningot hami, di ari-ari ningulu na mardalani, tabba bilangan na alay hurajumi hami, lamoro partikian nami di Portibion. Asa hipas hami Tuhan, lumobiak kadongan nami, jalalam hiras roha na sida, laho patupak kaulon na denggan hu madok mauliate, di bilang-bilang ni ari-ari na nilehommu, di ganup akka na merayakan ulang tahun. Manang dia piak kana pinangidoni roha nasida Tuhan. Tangi yang na pinasahat nasida di bagasak kaporseaw na ho Bartolomeo ni roham. Say tangi hom mayale Tuhan. Anggiat jupang nasida las ni roha nasian ho. Pasu-pasu mangulu nami sa darion diak kagulmit ni ngulu nami. Asa homa Tuhan na mangulok kami.
Asaboy hulah kami akaulon na Bartolomeo ni Roham. Pinuji magwar mo oleh Tuhan, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami Tuho. Amin. Ta'au mahatani Tuhata, marhiti ede buku ede nomor 250 sada, laos ditikina maredium mahita pasahaton pilih paduahon, dohot tupak amplop tu resort. Parmureni, oh,
tamartangi yang mahita. Halide bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahatami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhaseyang hami pilihanon pati bulon harazaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata nasian nahinan jalan na mangulu rodi saliling nililing na. Huingot hami sadario nakanamate sian hami naung pajulohot tulabungmu. Di hodo anak Yesu ni banua gijang jala diukap hodoy di akka na mga sahot Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadario marningot ajal nami dohot haheon ni daging diari sugot. Mauliate rohanami tuho ala ditubuhon ho hami tu pakirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na sorasuda. Dada na madele hami di ari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo ni toddi nami. Nung ngatorop dongan nami naong nialap mo. Tau si paingot do ujung nilak ka na sida di hami. Bayan pakirimon mida Tuhan Jesus di ujung nilak ka nami be. Say sungguli maroha nami mabahit tiruan na denggad diak ka pinopar nami. Saya puli manamarsak roha dohot akka namatean. Asa unang mga dungi jala madele na sida. Say taiti marohana sida mamereng do pagidjang. Say lehon toddim tu hami. Asa takas di hati dakkon tu hami. Naung dohot do hami anakmu. Jala panead di arta na di banua gidjang. Say padao maganggu ni roha sian hami. Asa hot hapor sian nami. Maniup Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubulus hami rura linggoman ni hamatiani. Molohomur mata nami be. Ukap ma mata ni rohanami asa takas ni ida dalat tu hasonangani molo halang dila nami sobinoto be makuling pargugoy mahami marhitet toddim asa tarjohon hami ale amang satu tangamu matoddiku say patiur hiar rohanami asa hobas lakkanami jala sonang hami lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddim. Amen.